Halo guys, ya hari ini kita mau ngebahas ini Shooting Mirage ya, salah satu crash gear handal dari Tobita Club, handal, tangguh, dan bandel ya. Ya, Shooting Mirage salah satu crash gear tangguh, handal, dan bandel di animenya ya. Apalagi pemiliknya si Marume Kurude ya, dengan jurus spesialnya Spinning Tornado itu. Ambil ancang-ancang, cari tanjakan, meluncur ke atas, target terkunci, dan hancur lebur ya. Ya, kira-kira seperti itulah gambarannya. Kalau kalian mau lihat di animenya itu bisa lihat atau nonton videonya di channel ini, ada kok Crash Gear Turbo lengkap dari episode 1 sampai selesai. Oke, kita review dari boxnya dulu ya. Sekilas ini mirip sama box artnya Bandai ya. Basicnya dari background warna putih, kemudian di gearnya ini warna ungu sesuai di Bandai. Kalau biasanya merek KW atau bootleg lain itu basicnya warna hitam, dan gambar gearnya itu biasanya ada yang warna merah atau yang warna-warni lah, tapi ini niru si Bandai. Oke, langsung aja kita unboxing ya. Yang pertama kita dapat ini dinamo warna putih, tutupnya merah. Kemudian kita dapat ini plat tembaga dan shaftnya ya, atau asnya. Kemudian dapat gear set dan gear penggerak senjata depan. Abaikan suara ayam. Kemudian kita dapat stiker ya, ini stikernya udah mulai kering kayaknya, putih kecoklatan, kuning kecoklatan ya. Kita nanti coba tempel, kalau masih lengket kita tempel, kalau enggak ya biarin polos aja ya nanti. Manual book kita dapat juga, kita pakai nanti kalau diperlukan, bahasanya pakai bahasa Jepang. Dan ini kita dapat grill warna hitam sesuai di anime ya, dan sesuai di Bandai. Sasisnya kita dapat sasis V1 warnanya hitam. Kalau di Bandai atau ori biasanya warna merah. Kemudian kita dapat front weapon dan rear weaponnya, dan covernya warna ungu ya, sesuai dengan Bandai atau orinya. Oke, langsung aja kita rakit ya. Oke guys, udah jadi, dan ternyata benar ya, stikernya udah kering, jadi terpaksa nggak gua pasang ya. Mungkin lain kali gua pasang pakai lem atau double tip lah. Untuk sekarang belum kita pasang ya, karena posisi kering. Oke, kita review ya. Dari sasis kita bener dapat V1 dan warna hitam. Kalau di ori atau di animenya biasanya kita dapat warna merah. Dari segi bahan plastiknya gua kasih nilai ya B lah ya, B+. Untuk bahannya itu lumayan oke, dan di sini terlihat bagian wheelnya juga glossy ya, mengkilap, jadi bagus. Kemudian di bagian FW juga ini snap fit, mirip sama Giada yang kemarin gua unboxing. Dari warnanya juga cakep, warna abu gelap ya. Dari bahannya tebel dan nggak keras, jadi nggak mudah patah. Kemudian di bagian ini bumper belakang atau RW nya ini kita dapatnya juga warna abu sesuai di anime, karena gua pernah unboxing yang merek Yivan sama modelnya Shooting Mirage juga itu apa ya, di sini bagian FW ini kurang snap fit, jadi kita mesti digerus atau dikorek dulu biar pas gitu, mesti diserut. Dan di bagian RW atau bumper belakangnya sini juga rentan patah, yang dulu itu merek Yivan ya kalau nggak salah gue inget itu. Kalau ini enggak, jadi bahannya solid, bagus. Yang gue demen dari ini Mark 5 Star ini, dia itu bahannya tebel dan glossy ya, nggak tek atau apa ya istilahnya itu, kayak buluk lah. Jadi ini tetap mengkilap meskipun KW ya atau bootleg.
Dan di sini ada markingnya ya, mark 5 star. Gua agak lupa tadi disebut di awal, ini merek 5 star. Satu lagi poin plusnya, kita dapat warna ungu ya, sesuai di anime atau ori Bandai. Sayang sekali stikernya nggak bisa dipasang, jadi mungkin lain kali gua pasang sendiri. Untuk saat ini biar polos gini aja ya, karena kering stikernya. Oke, langsung aja kita coba pasang baterai ya. Apakah dinamonya kenceng? Sorry, senggol. Kita pasang cover biar agak cakep. Kita nyalakan ya. Mantap, lumayan kencang ya. Ternyata itu tutupnya warna merah ya, tadi dinamonya putih, tutup warna merah, lumayan kencang dinamonya. Dan suara gearnya juga lumayan halus, jadi itu juga poin plus untuk merek 5 star ini ya. Oh iya, hampir lupa, satu lagi poin plus itu di bagian cover. Dulu gua udah pernah unboxing shooting merek juga yang merek lain, itu di bagian sini ini kan ada ornamen ya, ada ornamen di sini, itu mesti diklik. Itu kalau yang merek dulu, merek Yivan itu kurang snap fit, jadi di bagian spoiler itu goyang ya. Kalau ini dia itu snap fit, jadi ini nggak begitu goyang, jadi itu juga poin plus, bagus. Pokoknya sip lah, ini mirip-mirip sama Bandai dari keseluruhan, body dan warnanya juga cakep, glossy, jadi good buat 5 star ya. Oke guys, cukup untuk video unboxing dan merakit review untuk crash gear shooting rack ya hari ini. Kita jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa ya untuk klik like, subscribe dan komen di bawah. Tombol subscribe ada di bawah video ini, jangan lupa pencet belnya biar kalian selalu update video terbaru yang gua upload di sini. Oke, kita jumpa lagi dan salam satu hobi, mantap.